noj qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ok, ua ntej no nej pab nias like nias subscribe rau kuv na yom. Ok, kuv los mus qhia peb siv lub program ntawm no na, lub ntawm no na. Ok, kuv coj peb mus download na yom. Ok, nkag rau no, peb mus download na. Ok, pab nias like subscribe pub rau kuv na. Peb mus sau kab ntawv kom nws zoo li no na yom. Ok, kab ntawv no na, sau kom laiv li no na, ces nej mus download na yom. Ok, tam sim no ces peb nkag mus kiag, peb nkag mus siv na. Ok, nkag mus kiag rau hauv. Ok, pab nias like subscribe pub rau kuv na yom. Siab ntev na. Yog leej twg xav paub thiab xav kawm no twb ua zoo saib na yom. Ua kav toos na, tso rau YouTube los tau na. Ok, nws tsis txhaum cai na yom. Tab sis mas ib yam li uas kuv tsis tshua nyiam ua na yom, ces hauv kuv tshooj kuv yuav tsis tso na. Ok, thaum tau lawm no ces peb nkag mus rau hauv no na. Ok, tau kiag mus. Kuv yuav ua ceev nkaus me ntsis thiaj li tsis qhib qhib siab hauv na yom. Ok, thaum no ces peb nkag mus kiag rau qhov kab liab liab no na. Ok, nkag mus kiag rau hauv. Ces peb mus ua kab Hmoob, ab Hmoob peb nkag rau lub taub hau no na yom. Ok, tej zaum nej pom kuv tau yom, nkag rau lub taub hau muaj lub meej npuaj na. Ok, thaum no ces tau no yom. Ok, peb kho ntsej muag saib na, plaub hau, no yog cov plaub hau na yom. Txiv neej, ok, tso no ntag los. Kho taub hau na, cov taub hau nyob no, koj yuav nyiam tus zoo cas los tau na. Ok, kuv yuav tus no na yom. Ok, peb mus tso hoob txwv. Yog tsis nyiam ces ntaus no na. Ok, kho noob muag, rau nplos iav na. Ok, tab sis mas kuv tsis rau yom. Ok, hnav ris rau. Ok, hnav lub no, hnav tsho ntawm no na. Twb muaj cov khoom no tej zaum nej pom yom, xav tias tej zaum kuv tau tej zaum nej pom kag. Ok, tso li no ntag los. Tso khau. Ok, sab dawb no na. Ok, ntawm no muaj khoom txhua yam na yom. Ok, ces peb, yog thaum nej ua li no lawm na ces nej, ok, kuv yuav li no xwb yom, ces nej tau thim qhov ntawm no mus na. Ok, tej, xav mas ua li poj niam txiv neej tib ntxiag na. Ok, siab ntev na, xav nyam, kuv xav ua hauj lwm qeeb zog yom. Tab sis mas maj mam saib mus thiaj li nkag siab na. Laib kiag rau qhov no na yom. Thaum no ces tus no na tus hnov mus ua los. Ok, ces peb yuav mus sau npe ces peb nkag rau ntawm no peb cab na, nkag rau ntawm niag Hmoob peb cab hauv qab na. Ok, tib tau tso. No ces peb ntaus kab no na, peb ntaus kab ntawm no na, kab thib ob na, peb mus sau npe. Thaum no ces peb sau npe na. Ok, sau npe tias Tub Muas. Ok, ces nej ntaus qhov ok rau ces laib los na. Ok, lub npe tawm nyob kiag no. Thaum no ces nej yuav mus tso, xwb kuv tso kiag mus na, tau kiag rau ntag na. Ok, thaum no ces no zaum kiag qhov no. Ok, nej pom cov qhov chaw uas nws nyob na, ces nej ntaus rau ntawm no. Ok, thaum no ces peb yuav laib paj xab nyas rub cov no yom, paj xab nyas rub cov ntawm no. chaw nyob na. Peb nkag kiag rau qhov ntawm no. Ok, pauv dua tshiab. Qhov chaw no. Ok, xwb tias kuv nyiam qhov chaw na. Ces nej ntaus lub koob, nej muaj xwm tso li cov koob na. Ok, tso kiag no. Kho laib koob na. Peb kho cov koob na yom. Ok, kuv yuav li no xwb. Thaum no ces koj yuav mus hais lus rau nws na yom. Ok, kuv yuav qhia peb mus hais lus rau nws na. Ces nej tau kiag rau ntawm no na. Ok, tau kiag rau ntawm no na. Ces twb tau pais, thaum no ces nws yuav tawm los na. Koj xam maj tso lawm ob leeg na. Ok, ces kuv tso ob leeg ne, tso ib leeg ntxiv. Tso ib leeg ntxiv na. Ok, xwb tias kuv tso tus ntoo nplom iav no na. Ok. Peb xim nyob tso. Ok, thaum no ces peb nkag mus na, nkag mus yog li peb tais kuv qhia na. Nkag rau hauv no na. Tib tau rau. Thaum no ces koj nkag mus no na, koj tso rau tus twg hais lus na yom, kuv tso rau tus uas hnav tsho, tus no hais lus ua ntej na. Kuv tso tus no hais lus ua ntej na. Ok. Thaum no ces koj mus tau kiag rau ntawm lub no na, ntawm lub mais no. Ok. Tau kiag rau. Thaum no ces nws tau los ntawm no yom, ces koj tau kiag rau qhov no ces koj hais lus tas ces koj mloog lub tom no. Thaum yog tias zoo lawm no ces koj ok lub no na. Yog tias tsis zoo ces koj rov qab tau lub no mus dua, ces rov qab hais dua na. Ok. Thaum no kuv hais na yom. Koj twb tau. Ok, phooj ywg nyob zoo, koj muaj dab tsi os? Ok, ces koj twb tau rau ok tom no na. Tso mloog na, ok, tso peb mloog na. Ok, nws hais no xwb na yom. Tso peb mloog dua na. Ok, phooj ywg nyob zoo, koj muaj dab tsi os? Ok, no xwb. Thaum no ces peb mus, peb tso tus sab tom no hais lus yom, ces nej muab pauv kiag rau kab hauv qab hauv no. Ok, thaum no ces tus tom no hais na, ces rov qab nkag rau lub mais no dua na. Ok, ces rov qab hais ib yam qub na yom. Nyob zoo mas phooj ywg, kuv los tuaj mus yos tham hluas nkauj ua si xwb na. Ok, li no. Zoo tsis zoo los peb lam na yom. Ok, no kuv qhia nej ces peb lam na. Ok, tso kiag peb mloog na. Nyob zoo mas phooj ywg, kuv los tuaj mus yos tham hluas nkauj ua si xwb na. Ok, laib li no xwb yom. Thaum koj laib li no lawm no ces koj npa thwb. Ok, ces yog saum no na, saum no na. Ua yooj yim no xwb yom. Yog tias nej leej twg tsis nkag siab no ces mam li sau ntawv rau kuv na, thiab kuv mam li tso kuv tus lexton yom. Thaum no ces peb tau kiag ntawm qhov daj daj no, ces kab saum toj saum no na. Thaum koj twb tau rau qhov no ces nws yuav tau ob kab los na yom, ces koj tau kiag kab saum toj na. Ok, kab saum toj. Thaum no ces nws yuav dhia kab no na. Ok, nws yuav dhia kab no kom kawg ces laib kiag lawm xwb. Yog tias nej leej twg tsis nkag siab ces mam li sau ntawv rau kuv thiab hu rau kuv. Ok, ua ntej no pab nias like, subscribe, share tawm pub rau kuv na, pub rau Tub Suab channel thiab. Txhais kom kuv muaj lub zog yuav los ua rau peb sawv daws saib. Ok, nws dhia kab no nto ces nws tau kiag lawm na yom. Yog li ntawd kuv los ntsib peb li no xwb, yog tias nej leej twg tsis nkag siab los mam li os sau ntawv qhia rau kuv, kuv mam li qhia rov qab rau nej na yom. Ok, nej sau ntawv rau hauv qab los tau, kuv mam li tso kuv tus lej xov tooj rau ntawm no. Yog tias nej leej twg os tsis nkag siab no ces sau ntawv rau kuv, kuv mam li qhia dua na.